kayo sa monkey. Yan. Entrance pa lang yun, ma'am. Ito pa lang yung totoo. Kaway, guys. Heart sign tayo. Peace. Thumbs up. Burger. Jollibee. McDo. Order tayo ng french fries. Tingin sa dagat. Turo yung dagat, guys. O, dagat lang, hindi langit. Welcome. Tas yung kamay. Kilikili reveal. O, may nagtago. Sabay family group hug. First together. Sabay isang A muna. Sabay isang roar. Bye-bye. Sabay isang meow. Oh, di ba cute nila doon? Sabay pagiging marites. Okay. Tayo ka na, ma'am, dito sa gitna. Kasi ikaw yung pinakamarites dyan sa lahat. Dito ka sa gitna. Pose. Kaway. Step forward. Ikot. Flying kiss. Takpan yung camera.